Khang Tangthu Masa a lian 10. Saul le a tapate sihna. Filistia mite in Israel mite sim uh hi. Filistia mite mai-ah Israel mite tai uh a, Gilboa mual tungah tuk zeizai uh hi. Filistia mite in Saul le a tapate pha uh hi. Filistia mite in Saul tapate Jonathan le Abinadab le Malkisua that uh hi. Gal kidona in Saul neh mahmah a, thaltawite in amah pha in liamsak uh hi. Tua ciangin Saul in a galvan puapa kiangah, "Na namsau dok inla, tua tawh kei hong sunlet in. Tua hi kei leh hih dawi bia mite hong pai-in kei hong khelbawl kha ding hi," a ci hi. Ahi hangin a galvan puapa in hih ngam lo hi. Bang hang hiam cih leh amah lau mahmah hi. Tua ahih ciangin Saul in ama namsau la-in tua tungah puk hi. A galvan puapa in Saul a sihna a muh ciangin amah zong a namsau tungah kipuksukakin a si hi. Tua bangin Saul a si hi. Amah le a tapa thumte le a innkuan khempeuh a sikhawm uh hi. Kuam sungah a om Israel mite khempeuh in galkapte tai khinin Saul le a tapate a sihna a theih uh ciangin amaute in a khuapite uh nusia-in a tai uh hi. Tua ciangin Filistia mite hong pai-in tua khuate sungah a teng uh hi. A zing ciang a kithatte nate a hawkkhia dingin Filistia mite hong pai uh ciangin Saul le a tapate Gilboa mual tungah a sihna mu uh hi. Tua ciangin amaute in ama nate hawkkhia-in a lutang le a galhiam la uh a, a milimte uh le mite kiangah hih thuthak a ko dingin Filistia gam sung khempeuh ah kamtaite a sawl uh hi. Amaute in amau pasian biakinn sungah ama galhiam koihin Dagon biakinn sungah ama lutang a suang uh hi. Ahi hangin Jabes Gilead mi khempeuh in Saul tungah Filistia mite hihna thu khempeuh a zak uh ciangin a thahat mi khempeuh kithawi-in Saul le a tapa luanghawmte lakhia-in Jabes ah a paipih uh hi. Tua ciangin amaute in Jabes a tawsaw nuai-ah amaute guhte vui uh a, ni sagih sung an a tang uh hi. Tua ahih ciangin Saul a thuman lohna hangin a si hi. Amah in Topa thupiakna a zuih lohna le bankah khat thu dongin a lamlak ding a zonna le Topa tung panin lamlahna a zon lohna ah Topa tungah a thuman lo ahi hi. Tua ahih ciangin Topa in amah that a, Jesse tapa David tungah kumpi gam a hei hi.